Number 17, Servat, 2 points. First personal foul, second team foul. There's a foul. Foul by number 17. Number 17 is your second personal foul, third team foul. Competition for number 6.